Święta zbliżają się wielkimi krokami, dlatego dzisiejszy film będzie właśnie o Bożym Narodzeniu. Nauczę Cię 7 śląskich słów związanych ze świętami, które musisz znać. 1. Adwentkranz. Czas, który poprzedza święta, to Adwent, po śląsku Adwent, a jego upływ odmierzać może Adwentkranz, czyli wieniec adwentowy. Tradycja stawiania w kościołach i domach adwentkranców wywodzi się z luteranizmu i sięga XIX wieku. Wieniec z gałązek choinki zawierał 4 świeczki. Każda symbolizowała jedną niedzielę Adwentu i zapalano odpowiednią ich liczbę. W pierwszą niedzielę jedną, w drugą 2 i tak dalej. Zwyczaj do dzisiaj jest popularny zwłaszcza w Niemczech, Austrii, ale i na Górnym Śląsku. 2. Christbaum. Natomiast we Wilio, a w niektórych domach nawet wcześniej, stawia się w doma najczęściej we Wielkiej Izbie Christbaum, a więc choinkę. Na Christbaumie wieszą się Glaskugle, czyli bombki i światełka. Dawniej były to świece, bez tuż trzeba było dawać na nie pozór, co by do nas do domu nie musiała przyjeżdżać Feuerwehra. 3. Betlejka. Christbaumy stawia się w domach od XIX stulecie, ale moc starszy jest zwyk stawianiu betlejek, chociaż dzisiaj nie jest to już takie popularne. Betlejka to bożonarodzeniowa stajenka. Budowano ją z drzewa i słomy. Figurki w betlejkach były najczęściej drzewiane, z gipsu albo z masy papiurzanej. W to był we takiej betlejce dzieciątko, świętopanienka, święty Józef, wół i łosioł, i też króle Kacper, Melchior i Baltazar, i od nich kamele, no i aniołki. Nad betlejką wisiała też gwiazda betlejemska. 4. Wilio. Wieczór poprzedzający Boże Narodzenie to Wilio, czyli Wigilia. Na Śląsku na wigilijnym stole nie znajdziemy pierogów, natomiast zwykle pojawia się moczka. Gęsta śląska zupa wigilijna z ciemnego piwa, piernika, czyli fewerkucha, bakali i rybich gowów. Drugą wigilijną zupą jest siemieniotka, albo inaczej konopiotka, czyli zupa z siemienia konopnego, którą podaje się z pogańskimi krupami, czyli kaszą gryczaną. Oprócz tego na stole pojawiają się kartofle, ryba i obowiązkowo kapusta z grzybami. 5. Maszkety. Na koniec Wilije je się makówki, czyli deser na zimno w postaci ugotowanego na mleku maku z dodatkiem miodu, bakali i plecionki, czyli chałki, albo cwibaków, czyli sucharków, posypanego kokosflokami, czyli wiórkami kokosowymi. W święta nikt nie krzyczy na dzieci, że jedzą za dużo słodyczy, można więc dowoli obiadać się szekuladą, bombonami, babówką albo jeszcze czymś innym. 6. Gieszynki. Bajtle na Śląsku muszą być fest grzeczne, bo gieszynki dostawają 2 razy. No i przód, 6 grudnia przyłazi do nich Mikołaj. Warto zaznaczyć, że ten Mikołaj to nie czerwony przebieraniec z białą brodą, ale biskup Mitry. I właśnie w biskupim stroju pojawiał się na Śląsku, w ornacie, mitrze na głowie i z pastorałem w ręce. Mikołaj obdarowuje grzeczne dzieci, a niegrzecznym przynosi tytka z łożkrabinami, hasiami albo wąglem. 7. Dzieciątko. Natomiast we Wilio gieszynki pod Christbaumem ustawił dzieciątko, czyli sam mały Jezusek, który obdarowuje wszystkich z powodu swoich narodzin. Zarówno do świętego Mikołaja, jak i do dzieciątka trzeba najprzód napisać brief i wymienić w nim, co by się chciało dostać. Jeśli przez cały rok dobrze się sprawowaliśmy, to może dzieciątko spełni nasze życzenia. I tutaj daj pozór, dzieciątko pisane z wielkiej litery to właśnie nowonarodzony Jezus, zaś dzieciątko pisane małą literą to nazwa owego prezentu, który przynosi. To tyle na dziś. Pamiętaj, by dać nam suba na YouTubie, a jeśli chciałbyś się nauczyć lepiej mówić po śląsku, to koniecznie sprawdź nasz wideokurs Śląskiej Gotki Online. Dzięki kursowi nauczysz się ponad 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów, a także zyskasz dostęp do 100 stron materiałów edukacyjnych i ćwiczeń.
Kurs możesz też podarować w świątecznym prezencie bliskiej osobie. Prześlemy do Ciebie taki oto voucher, który będziesz mógł zostawić pod Christbaumem w imieniu dzieciątka. Z okazji świąt przygotowaliśmy specjalną obniżkę ceny. Oferta jest ograniczona czasowo, więc nie zwlekaj i kup kurs już teraz.